Олоҥхо дойдутун уран уустара, мас уустара Саргылаана Иннокентий Уйбануоптар. Уйгу быйаҥ олохтоох улуу сайын кэлиитэ. Сарыал куйаас тыыннаах самаан сайын кэлиитэ. Кытарах үүтүн тупсаран, кэриэн иһитин кэккэлэтэн, түһүлгэ түһэрэн, түөлбэ хонуу үрдүгэр оһуохай оонньууну олохтуур аатыгар, Омоҕой оҕонньор ойуулаан-оһуордаан олордон кээспитин курдук, Эллэй Боотур эҥкилэ суох гына эриэ-дэхси оҥорбутун курдук чочуона атахтаах чороон иһитин Сунтаар олоҥхо дойдутугар Лэгэнтэй уонна Саргылаана Уйбануоптар дьиэ кэргэттэрэ оҥороллор. Хатыҥ, харыйа, итирбэ сура туттуллар тииттэн бээтиттэн, тиит уруттан, улахан кытахтар була тиит уруттан, хатыҥтан, хатыҥ уруттан тахалар. Олор хаамы ыһыналахтар. Даже редкэй баар, харыйа баар. Онно ур мээнэ көстүбэт. Вот эһэдэх. Основном ити уртан буоллаҕына итии итии аһылыгы туттарга туохтуулар эбит былыргыларын. Бу буола хатыҥын киэнэ, аҥардас маһын киэнэ буола итии аһылыкка барбат. Эмиэ ноолоох. Ол оннук былыргы отон уруу турукутан үөрэммиттэр, билбиттэр эбит сахаларын. Аны уруҥ буоллаҕына сааһа киниэнэ манна төгүрүччү киирэр. Кини хайда үүммүтэ, оннук киирэр. Ону били оҥордохторуна оннук таххан кэлэр ба. Бу мастан уһуннук таһааран бараммын, холобура бу өттүн эбэһээт чороон ылабын. 25-тээх, 25 сантиметр үрдүктээх чороон, үс атахтаах чороону таһаарабын. Уонна бу ордугуттан, мантан холобура кытыйа таһаарыахпын сөп, Или маалы уһун буоллаҕына маллааҕы иһиттааҕы сөп. Билигин барытын утай кэмчилээн, матырыйаалын кэмчилээн барытын таһа туһанаат туох баар бүтүннүү туһанаат. Сахалар олохторун илгэтин быстыспат сорҕотун быһыытынан түҥ үйэлэр түгэхтэриттэн күн бүгүҥҥэ диэри сүтэрбэккэ, оһорбокко илдьэ кэлбит дьарыктара уһаныы араас көрүҥэ буолар. Иннокентий Уйбанов үрдүбүтүгэр үүнэн турар мастан нарын-намчы быһыылаах-таһаалаах, иһити-хомуоһу, үктэнэ турар сирбититтэн көһөҥө ыастыы эллээн, дьиэҕэ-уокка туттуллар дьэрэкээн ойуулаах, бичиктээх малы-салы оҥорор аналлаах. Бу промышленный знак качества Советского установа. А 12 сыллаах выпуск. Уже билигин 81 сыллаах. 81 сыллаах. Онтон уже үйэ аҥаара буолбут да. Оннук курдук бу мантан били чугуннай буолан туох бар туоҕаҥ барыта эпилээһиҥ барыта мантан тутулуктаах. Холобура мин мантан кыра установка билигин үлэлээтэхпинэ одуку сылдьабын. Куттана сылдьар курдукпун. Туох эмэ кыайбат Кырамтата ата туо кыайыыта туох буо туоҕа диэн этэбин күүһэ күүһэ тиийбэт буолан кыракыйга маннык үөрэнэн аҥаллахпына уже атын хайысха буолар ол иһин манна кэлэннэр ити уот чочуйдахтарына отой от души үөрэллэр. Сиэйиттэн төрүттээх уус удьуордаах эр бэрдэ, кыратыттан уһаныан баҕара ыра санаата өтөн, оскуолаҕа сылдьан уһаммыт ымыйатын ымыы гынан өр да илдьэ сылдьыбыт. Ол оҥоһугун киин куоракка илдьэ тиийэн бииргэ олорбут атаһыгар бэлэх ууммута. Онтон үлэһит буолан промкэмбинээккэ маастардыы сылдьан тэйиччи туран көрөр станогар үлэлиэн баҕарар ыра санаата күүстээх буолан, кэлин уран уус илиитигэр уһулуччу дьоҕурдаах Уйбаан Кириллин диэн аҕа саастаах доҕорун кытта билсэн, сүбэ-соргу ылан, билигин Иннокентий ааттаах уран уус, норуот маастара. Кини чороонноро, кытыйалара билигин былдьаһыкка сылдьаллар. Ымыйаҕа кемарыы худургу хоспо ымыйаҥ биир атахпабат да онтон иһин эрэ хаһааҕыһын онтон үс сохтаахха бу десе кэлин туохтанаммын опытыран установок билиэн элбэҕэр Һин ручной үлэҕин аҕыйата түһэҕин ба. Онон манан көмөлөһүннэрэн. Оһуону бу үс атахтаах чороон. Үс атахтаах чорооҥҥо Хэп бу установка чүчүйэрин чүчүйүө. Холугу курдук ба. Дьон да этэринэн аһа аа ньыама диэбиттии оннук оҥорон оҥорон оконома бу атыккар кэлэҥҥин иҥнэҥалаама. Холобура күҥҥэ биир маны сүүрбэлээх сүүрбэттэн такаан да үс атахтаах чороону оҥорор буоллаххына атаҕын ийэ маннык кыһан биир күҥҥэ киһи кыайан бүтэрбэт. Оннук уһун буолар. Эттэххэ дөгөм курдук. Холобура установка чочуйарыҥ судургу курдук түргэн. Ол иһин холобура бүгүн соҕотуопкаланаҕын Элбэҕи бэлэмнээн эбиһэҕин, чочуйан уонна дьэ атаххар, атаххар уһуннук олороҕун. Чороон чочулунна, кытыйа кырыыланна, саха мааны иһитин омооно күн сирин көрдө. Билигин дьэ бу сандалы иһиттэрэ киэргэнэр кииҥҥэ Саргылаана уран тарбахтарын бас билиитигэр киирэллэр. Аха иһиттэрэ буоллаана мин ханаабар точорооннор наһаа үчүгэй оһурдара, мандардара үчүгэй буоллаана ол үчүгэй көрүҥнээхтэр дии саныыбын. Уонна хас биирдии саха ыалыгар оттон бу оһуордаах мандардаах биһиги төрүт өбүгэбит иһитэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэммин эмиэ саныыбын. Мин буоллаҕына бу билиин кымырдаас оһуору оҥоролоробун. Бу кымырдаас оһуор буоллаҕына ханнык баҕарар иһиккэ бу маллааҕы иһити холобур оҥоролорум сөп. Бу маллааҕы иһиккэ даҕаны бассыан сөп, чорооҥҥо да бассыан сөп, кытыйаа да бассыан сөп. Бу туох кымырдаас ойуута диэн, ол аата ойуута диэн буоллаҕына били үлэһит киһини, үлэтини эҥин көрдөрөр. Ото чороон холобур биһиги тоҕуһун сылларга наһаа элбэх чороону манна оҥоро сылдьыбыттара. Ачаҕыһын сиҥ сылларга буолуо. Ону хас биирдии Сунтаар ыалыгар республика да ыалларыгар оннук чорооннор наһаа элбэхтэр. Араас тэрээһиннэргэ эҥин оннук чорооннор наһаа бэлэх буолан бэриллэллэр этэ. Онтон ол чорооннорго дьэ били кымыспытын эҥин кутан кэбистэхпит ол чорооммут хайа баран хаалар. Хайа баран хаалар, ону ол хайдыбыта көрүөххэ да куһаҕан, онно уже тула буолан хаалар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына ити кэргэним бэйэтэ уус сыдьааннаах буолан кини дьонноро ити эһэтэ, аҕата эҥин чороон оҥороллор эбит. Ол оҥороннор буоллаҕына кинилэр туох аһыыр иһити оҥороллор эбит сөп үксүн. Ол иһин буоллаҕына холобур биһиги эмиэ ол онтон сиэттэрэммит бу аһыыр иһит оҥордоххо хайдах буолуоҕай дэммит уонна холобур били аһылыгы эҥин куттахха эҥин алдьанан иһэн хааларын наһаа хомолтолоох чахчы бу ылбыт иһитиҥ көрбүт иһитиҥ ол иһин буоллаҕына бу маннык иһити оҥорор буолбуппут ону дьиҥэр буоллаҕына бу били арыы арыылааттаххына аһыыр аһыыр иһит буолар буоллаа дии ол иһин буоллаҕына хаамай били хүрүнэ диэн арыылааһыныгар сытар. Саха мааны далбар хотуна оһуордаан, мандардаан кэбиспит кэрэ көстүүлээх саха иһиттэрэ салгыы кырааскаланаллар уонна арыыланаллар. Бу кырааска оҥорооһун диэн тиит хатырыгыттан оҥорооһун. Тиит хатырыгын мелкой баайкынан быһаанан кыһан ону оргутан дьэ биэбэйдиигин маны дьэ уһуннук оргутаҕын. Отон манаан туран кыракый духуодалыыр буолаҥҥын онон куоттарбаккын. Итиргэ дыбыйа өҥө сүтэн хаалаары гынар оргутан тэптэрэҥ эһиэхин сөп ба. Ону буккуйа буккуйа ону онон туохтаан бу маннык кыраасканы ылабыт. Холобура тиит тиитиҥ бэйэбээтиттэн атын атын өҥнөөх буолар. Эми хайдах даҕаны ол иккис тиит киэнэ оруон иһэр түһэспэт манна. Хороҕоҥ сырдык, эдэр туоҥ тиитин киэнэ сырдык соҕус буолар, хороҕо яркай кыһыл буолар. Оннук. Бу Улахан модьу тииттэн ылбыппыт бу маннык өҥнөөнөн таххыбыта. Биир эйгэлээх, кэрэ идэлээх ыаллар төрөппүт оҕолорун, сиэннэрин биһиктээн, олох киэҥ аартыгар атааран, билигин сайын сиэннэрэ кэлиэхтэригэр диэри чорооннорун, кытыйаларын кытта бодьуустаһаллар, кинилэри көрөллөр-харайаллар, иччилэрин булаллар. Уйбануоптар улуустааҕы, республикатааҕы Уйгу Чороон оһуора күрэс хас да төгүллээх кыайыылаахтара, олоҥхо ыһыахтарын бастыҥ уран уустара. Бу кэрэ эйгэннэн дьарыгырбыттара ырааппыт буолан, билэллэрэ-көрөллөрө да элбэх. Ото бастаан арыыны уулларабыт уонна ол арыы итиитигэр сойо илигинэ иһиккэ кутабыт. Ол иһиккэ туран эрэ кини арыыта курдары тахсар, курдары тахстаан ол аата түгэҕинэн курдары тахсар, ол аата бэлэм буолбут диэн. Ол кэнниттэн өр соҕус туруоран баран бу кытыыларын өссө төгүл манны биһэн биэрэбит, оччоҕуна өссө маны үөһэ өттө эмиэ кытыы тахсан кэлэр арыылара. Ол аата ман аһаа вакуум үөскээбэт, оччоҕуна бу арыыламмыт иһит бэйэтэ бөҕө буолар. Ону тэһиннэ маннык бу туран хойор дии арыыта. Ол хойон истэҕин аайы иһин биир маны ис өттүттэн арыынан биһэн иһиэххэ Оборо турар, оборо турар. Оборо турар, кини били итиитин уотугар курда таһаарар. Оннук ааһа туруон баара бу. Онтон хойон истэҕин аайы тохтоон иһэр. Кини түгэҕиттэн тохтуур. Вот ол дьонон бу манна хотон биэрэн Икки тэбэр сүрэх сылаас илиитинэн угуттанан, үтүө тылларынан алгыстанан тахсыбыт кэрэ иһиттэр, саха бастыҥ сандалытын төрүттээтиннэр, ыһыах ытык түһүлгэтин киэргэттиннэр.